Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja din beca beci zoruri hóbor loi házir ói, házir bái zibá ceasefire goijjé Iran loiyóre, Amerika loiyóre. Tói ceasefire ibá báñgi giyé bái, házir óiyore. Ekkán hotá loi dhaka tóile ceasefire báñgi giyé, kiyólla ceasefire báñgi giyé hoilé onora sóiya distorottú hoiyé de. Añára abar toiyari gorír, añára abar toiyari gorír, de ki goríbolla buli hoiyé, zong goríbolla buli hoiyé, report or mazé hoiyé. Kiyólla zong goríbolla buli hoilé, Israel Lebanon ore beca beci hótornak hamla goijjé. Keén goijjé de? Beca beci hótornak, añí onora video deháiyum. Tói endilla hótornak video Israel Iran or uore keén gorí goijjé, keén gorí goijjé hoilé bái, házir óiyore ei hamla ibá goijjé de. Onora uggwá 8 baze uggwá time dile, Donald Trump monot asé né? 8 baze zodi hotá no mane tóile Iran or uore beca beci dhoóñr dhoóñr hamla goijjé. Beca beci dhoóñr dhoóñr. Tói ibá mazé sirif Amerikaye toiyari goijjé de no. Ibá mazé Israel yó beca beci hátiyar ókkol furai furai aijjé. 8 baze mottor Irane hotá no manibo, Iran or uore direct hamla goijjé mane hoiyé. Buijjó né? Tói bái, zetór mazé 8 faraite faraiyé mottor Donald Trump e zetór mazé drill gorí felaiyé. Tói hátiyar ziín zeddúr mazé, mane hátiyar ki goijjé, fighter jet mazé bañdí bañdí aijjé Israel. Tói Israel dilor mazé nái de, Donald Trump e 5 minit agottún, drill goríbar 5 minit agottún Israel ore hoiyé de bóli na. 5 minit agottún hoiyé de. 1 gonta, adá gonta de agottún no, 5 minit agottún hoiyé de. Zong bon goríbar 5 minit agottún Israel ore hoiyé de. Buijjó né? Tói zetór mazé hátiyar zeddúr bañdí asé hátiyar, Iran or uore hamla goríbolla buli zendilla toiyari gorí aijjé Israel. E toiyari gorí aijjé de hátiyar ín bekkín loi zaiyóre Lebanon or uore félaiye. Lebanon or uore félonor duara Lebanon or mazé report mutabek 300 foijjonto manúic aijja giyé de 24 gontar bútore mara giyé. 300 manúic 24 gontar bútore Lebanon or mazé mara giyé. Etto etto hamla, endilla hamla ókkol goijjé. Onorare añí sirif example olla buli onorare video dehár, hondilla hótornak Israel hamla goijjé, hondilla tobahi ókkol óiye endilla Lebanon or mazé asé. هاي الضربة القوية اللي ورا رفاعي. هاي الضربة القوية. Tói bái, hás gorí étunor mazé Iran or torfóttu hoiyé de, añára hoó de Strait of Hormuz ore bon gorí félaiyi abar. Iran hoó de, onora report dahái di, añí Iran, añí honó zai no sai, report sai hoiyé de. Añára Strait of Hormuz ore bon gorí félaiyi, kiyólla bon goijjí de hoilé, Lebanon or uore beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol gorér, zibá ceasefire goijjé. Ibár mazé yó elakar mazé hamla no goríbolla, hás gorí Lebanon or nam dóijje Irane, Lebanon or uore hamla no gorá foribo hoi nam dóijje, yar bade ceasefire agreement óiye de. Endilla Israel e Lebanon or uore hamla goijjé, kintu ceasefire báñgi giyé. Onora buzí faijjó né, ceasefire kiyólla báñgi giyé hoiyé de. Lebanon or uore beca beci dhoóñr dhoóñr hamla goijjé, onora report iyanor mazé asé, 300 foijjonto manúic mara giyé, beca beci manúic gáil óiye. Onora ki hoiyé de, 50 foijjonto air, mane fighter jet loi 100 zaga mazé target gorí hamla goijjé. 50 fighter jet loi 100 zaga mazé target gorí bái, ekkubar 50. Iran or uore giyé de endilla direct fighter jet ókkol dóri hamla goijjé. Tói onora báfo sai. Mane añí onorare hoi faro. Añí onorare yar age hoi de así. Iran loi zong bon óile mottor. Zin Iran e luksan goijjé de guccá asé Israel ottún. Guccár faní bekkín Lebanon or uore nelaibo. Etolla buli Iran e yó iyanot faiyóre ceasefire or mazé Lebanon or uore hamla no goríbar hotá hoi bade yó setór mazé Israel e Lebanon or uore ceasefire báñgiyóre hamla goijjé. Iran e hoó de ceasefire báñgi félaiye, añára yó hamla goríbolla toiyari gorír. Yar bade IRGC mane hamla goríbolla toiyari gorír, engori hoi ceasefire báñgi engori hoi. Te sobse dhoóñr hotá óilde iyan óilde, Strait of Hormuz ore bon goijjé añára, zettódin foijjonto Lebanon or hamla bon no goré, ettódin foijjonto Strait of Hormuz kúli no dibo, engori hoi, report or mazé lok fai. Tói bái, hás gorí zong ibá mazé beca beci dhoóñr duk óiye bái Iran or. Mane onora hoi faro ceasefire goijjé de 2 sóttalla. Bái, Iran olla buli beca beci dhoóñr duk óiye bái. Ehón onora só zong bon gorí faijjé mottor ehón Amerika naddi zargói bái fissá. Onora report ekkán asé, iyan mazé só, ze honó dece Iran ore zodi hátiyar de dóile dec iyane añár loi taallukat goríbar cót 50% tax diya foribó. Mane ze dece Iran ore hátiyar dibo, dec iyanor uore añí 50% tax lagai dim engori hoi bái. 50%. Te onora báfo sai. Iran e hoó de hondilla, Amerika tomar zong bon gorí faijjé bái naddi zargói. Lebanon or uore hamla no goríbar hotá accíl, kintu Israel e Lebanon ot hamla gorí 300 foijjonto manúic mari félaiye, beca beci manúic gáil gorí félaiye. Onora foila report or mazé hoi félaiye, video uggwá dehái félaiye. Te onora báfo sai. Elaka iyanor mazé Iranor sáñte beca beci dhoóñr duk óiye. Ekkán jinis sáf gorí sailé zong bon gorí faijjé, beca beci dhoóñr duk óiye. Kiyólla hoilé foila cúruttún Irane hoódde añára sanction zin lagaiyé, sanction gín hótom gorí fela foribó. Amerika yíanottú razi óiye. Iran onora hoóbar zong bon goríbolla bilkúl toiyar nái. Iranore zong bon goríbolla buli Rasia de Cainaye beca beci mojbur goijjé de, yíanolla buli Irane zaire zong bon goijjé. Te Rasia ze tomar support gorí gorí táikke, masal hátiyar ókkol didde asé, support ókkol goródde asé, UN or mazé support gorér. Te en time or mazé ze Caina de Rasia ze tomar Iranor uore hoiyé, te Irane zaire ki goijjé de, deal ibá goijjé de. Buijjó né bái? Kintu ze tomar Amerika Israel deal gorí faijjé, Lebanonor uore dhoóñr dhoóñr hamla gorá, ar Iranor uore abar ki gorá, honókkan dece hátiyar besé dóile 50% tax lagai diya hoó, domki di félaibo. Toi, ar báfo sai Iranor sáte ki duka óiye, naki duka no óiye? Ar cúndor gorí buzí faijjó. Toi en hás gorí zibá Hizbullah group or uore hoiyóre namor uore hamla goijjé, 300 foijjonto public manúic mara giyé. Onora só report or mazé eggúa scholar ó mara giyé, beca beci dhoóñr university r eggúa teacher de, eggúa teacher mara giyé bái Israel hamlar duara. Israel endilla zagar mazé hamla goijjé, ze zagar mazé public táke, endilla zagat hamla gorónor duara ibá mara giyé. Toi en hás gorí onora zibá giyé háilla video tullí, ibár mazé zin zong bon goríbar añí 24 zonor hotá hoiyé, 24 zonor bútore zong bon óiye. Kintu yar age zendilla hangama ókkol soillé de asé, ín bekkún onora video mazé hoiyé, onora hoi faro, zetará saiyé de asé, tará lok faiyé, hangama inor babote hoiyé. Toi en hás gorí ore añí video upload no goríbolla sailam, añí hangama gín lot faibo, dekíbo, zong bon goríbar age ze hangama gín soillé, ín lot faibo, ki goillám ze upload gorí, onora zodi furo só, hangama zedin soillé, nuclear or babote de, ín ede añí hoiyé. Zong kintu bon goríbar 24 zon ibá nam dóijje. Buijjó né? Kintu onora WhatsApp channel follow gorí rakíta, zong bon zaitto, yíanottu onora hóbor faita, WhatsApp ot tuli faijjó, banaiyóre tulibolla de honó time nái de, buijjó né? Toi hás gorí onora sóiya zibá Rasiar eggúa official or torfóttu ki hoiyé, Rasiar official or torfóttu hoódde, ceasefire zibá goijjé asé ibá sóiyi gorí solibó, no solibó, yíanor babote añí hoi no faijjum. Mani, ceasefire or uore biccác añí honó goríbar nái, ítara goró hondilla, no goró hondilla, honó hoi no, kintu Irane nuclear estemal goijjé de añára fai, nuclear test goijjé de añára fai, nuclear, Iranor nuclear óilde Strait of Hormuz. Ki hoiyé? Iranor nuclear óilde Strait of Hormuz. Nuclear zeddúr luksan no goré bái, fura duniyar mazé uggúa nuclear zeddúr luksan no goré bái, eddúr Iranor Strait of Hormuz ziyán asé, yían luksan goijjé. Tolla buli Rasiar official or torfóttu hoódde, mane ceasefire zibá asé, ibá Amerika de Israel or mazé hondilla gorí solé, yían honó añára hoi no fari, hondilla añára hoi no fari, kintu Irane nuclear test goijjé añára fai, zibá niki Strait of Hormuz ziyán asé, yían Iranor nuclear hoi hoi. Ó ki no nare ot fai. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor Kotoror babote bái. Kotoror torfóttu hoiyé de Irane zin hamla gorí añárar decor bútore zedin luksan goijjé, e luksan inor dam Iranottú bára foribó, Iranottú diya foribó, en hoiyóre Kotoror torfóttu hoiyé de. Buijjó né? Kintu Kotor kintu military base estemal gorí gorí zin hamla goijjé de asé Iranor uore, supreme leader ottu cúru gorí dhoóñr dhoóñr officer ókkol mari félai de, cóhid gorí félai de, asé de edún gura fuain mari félai de, edún hamla goijjé de, edún luksan goijjé de, ín hottí Kotor dibar hotá no hoór. Buijjó né? Kintu hondilla biyakkol hotá asé, mane tará hoito no sar de, Amerika añárar base estemal goijjé, hoito no sar. Buijjó né? Kintu Iranottú bóle Kotoror mazé zin luksan goijjé, ínor guna diya foribó. Onorattú tiañ foicá tuli dibo diri den. Toi en hás gorí ore Netanyahur opposition zibá leader asé, ítar torfóttu hoódde zong ibár mazé añárattún ek zora borabor, ek single goal de hásel no óiyo. Añára ki gorí no faijjí, hásel gorí no faijjí, añárar honó ek zora borabor faida no óiyo. En gorí hoiba. Kiyólla faida óibo? Ítarar moksód fura gorí no fare. Moksód honnán en goillé regime change gora. Bilkul fura no óiyo. Regime aró hótara ói giyé, buijjó né? Tolla hoódde añárattú single goal de achieve no óiyo. Tobe en hás gorí ekkán report ziyán asé, yíanor mazé hoódde, ekkán report ekkán asé, onora asé, onora hotá beca beci asé, kintu ibá video lamba no goijjum, beca beci zoruri hóbor ziyán asé, onora hoiyum de. Tobe ítarar torfóttu hoódde Irane hoódde añárattú bík maigge de, bík hoilé meherbani gorí zong bon gossó na, zong bon gossó, en hoilé bík maigge de, en hoilé Amerikar defense minister zibá asé, ítarar torfóttu. Tobe añára sáf gorí dekí, beca beci añí onora hoiyum, onora aró hóbor ókkol to beca beci fúinno, hone bík maigge, hone zong bon goríbolla buli fool ói giyé goi. Añára bekkún, añára bekkún hoi fari. Tobe hás gorí ehón Amerika to super power Iran loi hári giyé goi. Iran illa Amerika to ulla fulla boyan diya foribo. Iran endilla, Iran terrorist ore support gorí, terrorist ore toiyari gorí, añára terrorist ókkol hótom gorí, on gorí, en gorí, ín tin bekkún hoito hoito ki hoiye? Hono añára beca beci kamiyab óiye, tará beca beci kamiyab óiye, añárar goal achieve óiye. Tará goal achieve óiye, goal kessú no óiye, tará 0% goal no óiye. Sirif Iranor luksan gorí faijje, kintu tarár faida kessú no óiye. Kintu tarár luksan ziín goijjé Irane, ín hom no. Añára deikkó, hodún luksan goijjé, Amerikar force ottu loi cúru gorí, Amerikar fighter jet ókkol, ói zane tanker ókkol, beca beci luksan goijjé, base ókkol, radar ókkol, Mizail ókkol, drone ókkol hodún óiye Iran. Toi Amerika Israel zin luksan óiye, bekar luksan. Mane itará to kiyólla mane, itará sunga sunga hamla goijje, itará luksan óiye. Irane to nizor decóre basaibálla buli óre ki goijje bái? Hamla óiye de Iranor uore, buijjó ni? Iran óiye de. Kintu Amerika kiyólla goijje de, jang. Amerika hoi faribo na, añí ítalla buli goijje de. Añí ISIS olla buli goijje de. Joi hodda na kessú la. Sirif Israel support goríbolla buli ítara edin luksan ói giyé goijje. Buijjó ni? Añára to buza foribo jongor babote. Kintu Israelor faida óibo de, Israel kobza gorí faribo zaga, Amerika ki gorí faribo? Amerika super power dahaibolla buli óre, ei Israel middle hamla goijje. Toi hazi Allah basa kira, añí mundu onora uggwá aiyór beci cúndor gori explain goijjum. Añár to besa beci zone sis asé, onora hoibolla zin onora asé, dunno huno thai, inore explain goijjum. Buijjó ni? Toi Amerikar torfóttu ehón ekzonor tarif ekzone gorer, Israele Amerikar tarif gorer, Amerikaye Israelor tarif gorer, Israele Amerikar militarir tarif gorer, Amerikaye Israelor IDF or tarif gorer, tarif gora mala aiyó. Kiyólla itarar tarif to honikka no gorer. Ehón fura duniyar bekkune Iranor tarif gorer, Iranor manúic ókkolor tarif gorer, Iranor force or tarif gorer. Toi ehón Amerikar gunor force or de, Israelor force or tarif gorer manúic, ehón itarar tarif itara gorer de. Toi arekkán sobse dor hóbor, Iranor torfóttu hoiyé de, hazi Iranor foreign minister hoiyé, zodi se ceasefire báñge de óile, e ceasefire báñgar zimma sirif Israel óibo de. Israel ceasefire báñgibar ham gorí kiyólla ehón onora hoiyé de Lebanonor mazé hamla gorer. Agor endilla gorer de óile, añára Strait of Hormuz ore zendilla kúli di, endilla beci deri no de bon gorí felaiyum gorí hoiyé, kessú report bon goijjé gorí hoór. Otún foijjonto bon goijjé gorí hoór, zetún foijjonto Lebanonor hamla no gore. Mane ceasefire or mazé ki asé? Sobse dor hotá zin asé, de elakar mazé zong hamla gora bon gora foribo. Ceasefire or mazé elakar hamla bon gora, ceasefire agreement motabek 2 hafta foijjonto elakar hono zagar mazé hamla no gora foribo. Buijjó ni? Toi endilla onora hoi faro, Israele ceasefire gorí bade hamla gorer adot iba no za. Kintu ar hamla goijjé de goijjé bái, endilla hamla goijjé Lebanonor mazé fura duniyai taajjub ói giyé bái, Israel ettór hamla kiyólla goijjé? Kiyólla goijjé de hoilé, ó hamla goríbolla Iranor uore bái, hamla in goríbolla Iranor uore toiyari gorí zildiya. Te zoma toiyari gorí ze ceasefire gorí felaiyum, itará hoddé mare. Ye endilla aró gucce hore nalai, Lebanonor uore nalai di. Kintu bái, Israel yián kiyal no gore de, ceasefire or mazé Lebanonor uore hamla no goríbolla leká ziyán asé, yián Israel kiyal goijjé, goille tar gar gudda ibá ke hore zaibo na, ibá goijjé. Kintu Strait of Hormuz bon gorí felaibo, Irane hamla goríbolla juab dibo, hamla juab dibo hoiyé report or mazé lok hoó de. Toi bái, hás gorí onora soya, Noman foijjonto decor mazé Irane hamla gorí salai de, inor mazé Noman foijjonto energy facility ókkolor mazé salai de, inor mazé hamla goijjé no decot. Buijjó ni? Illa Iranor uore hamla óiye, Saudi Arabor uore hamla óiye, illa Dubai, Qatar, Kuwait, Iraq, buijjó ni? Bahrain, baade arekkán ki dec asé, baade arekkán ki asé, Israel, Oman, Israel. Inor uore jongi 41 din man jongi inor mazé ki óibo, maramari solle diya. Ei Noman decor uore solle maramari bekkún, buijjó ni? Toi bái, hás gorí ore ceasefire ibar zimmadar honnúa, en hoilé endilla óile giyawa. Ziba Shehbaz Sharif házir mane Pakistan. Toi Pakistanor ziba ki asé? Prime Minister asé Shehbaz Sharif, itar nize baze hoiyé de Iranor foreign minister torottún ziba jong bon goríbar agreement goijjé de asé. Iyar mazé Lebanon o leká asé. Israel Lebanonor báñgir, añára yar bade añára ki goijjum? Añára ene juab dibolla toiyari gorí gorí bái hoiyé. Tóile buli mamala abar serious óit fare, kiyólla Lebanonor ziba hamla goijjé, hamla beci dor, onora video dahai, video uggwá dahai dir bái. 300 manúic mara giyé bái, hamla video hottór bana, to onorare ki bekkún aní dahá foribo ni, onora nizor nizor uggwá buzi no faro ni, buzi ni. To endilla hamla ókkol goron, goron duniyai muúntu dhangori ettór ham muúntu aiyé, 300 foijjonto manúic bái dhangori ar jong bon goribar fúañti fúañti uore ettór manúic mara zar, mane fura duniyai muúntu bái suk dekó, fura duniyai iyót giyé, dhoóñr dhoóñr media mazé bái cover gorer hóbor, hé? Bum gori hóbor, oñte medir dola foijjonto, far foijjonto foijjé goi bái hóbor iyan. Tolla buli beci serious. Toi hazi onora dua goriba. Lebanon olla dua goriba, Iran olla dua goriba. Toi Iran abar jong zodi cúru gorí de, ar isab mazé beca beci bála óibo. Kiyólla Amerika de Israel ehón time diya fana, ehón Amerika de Israel Iranore munafiki gorí diyan saf gorí dahá za. 1 gonta cúru no óite munafiki cúru ói giyé diyan, ceasefire cúru no óite munafiki cúru ói diyan dahá za. Iran to ibare ceasefire iba, Iran hazi China de Russia hoilé, China de Russia sugor mazé zula de jeni, China de Russia hoilé ar no mani, Strait of Hormuz bon gorí hamla cúru gora foitto. Israelor uore direct, Amerikar uore no. Kiyólla ehón Israele ceasefire báñgi de tolla. Toi video de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video share goriba, channel subscribe goriba, beci kome comment ma hoiba. Toi onora YouTube ziba channel asé iba follow gori rakiba, YouTube channel ma har time mane video, report ókkol, video ókkol tuliyum. Onora ere time mutabek faiba. Onora beci manúic asé follow no gore, se fai asé beca beci tula, ógula bazi no gori dibo. Iyan amma kiyólla report uore uore zaibo, beca beci tula tákile. Buzón ni? Onora follow gori rakiba. Assalamu alaikum.